Bien, alors bienvenue kwa watu wote mwa hii lesson yetu. Tunaanza chapitre ya mpya. Tunasema maintenant kuhusu structure de la matière. Structure de la matière. Parce que tulisema kule kwa mwanzo tuseme chimie ni science yenyewe inaitibiaka composition, structure, ma réaction, ma propriété za matière. Alors tunaanza hii chapitre ya kuhusu structure ya matière. Bon, alors tenifu kwanza tunabana mbele ya vyote c'est que kila yenyewe inataka mo matière iko divisible. Je pense que mtakuwa d'accord na mimi. Kila yenyewe inataka mo matière iko divisible. Par exemple, tuanze kamata craie, chaki. Bon, mwezi niweze watu wanaanza kupima wanasema handa kaka, ile chaki inakiana kwa naanguka kama hipusiera. En fait, en réalité ça veut dire quoi? Ça veut dire que chaki en réalité iko constitué na ile hipusiera. Ile hipusiera ndio yenyewe inajiassemble hata inaforme ile chaki yenyewe tunatumikishaka kwa masomo. Hapa ile niweze kupatia yenyewe example, utaweza kamata udongo unaifahamu poussière na kale ka poussière ka udongo kuko possibilité unakakata tena 2 fois 3 fois 4 fois ainsi de suite avec ma appareil zenye ziko ultra précis utaweza kukakata tena unakakata una diviser unatia kwa microscope unaendelea kudiviser. Donc en fait bref leo nataka kuambia que matière iko divisible, mais attention, ile divisibilité ya matière haiende mpaka à l'infini. Haiko kusema mbo utadiviser matière mpaka infiniment, hapana. Huko limit. Wakati kuna divise unaenda kafika kuhipartikile hidogo. Unafika kuhipartikile hidogo sana. Yenyewe inabeba propriété ya matière zetu nonaka. Zenyewe ziko visible, yenyewe inabeba zile propriété chimique za matière zetu nonaka. Alors, ile hipartikile ndio yenyewe iko capable kujicombiner entre ayo. Ikisha jikombine ya mingi sana mamiliari inakonstitue sasa substance yenyewe si tunonaka momecho. Inakonstitue substance yenyewe tunonaka momecho. Par exemple chaki na iko na ile element hidogo ya mingi sana mamiliari. Kisha ile ndio inakaa constitue substance yenyewe tunonaka yenyewe tuna manipulate juu tufemo chaki. Alors ile hipartikile hidogo sana yenyewe hatuwezi ona tena momecho. Ifo tunakuwa na maappareil grossissance ma microscope ndio tuione ile hipartikile yenyewe nataka ma atome. Ile partikile ndio nataka ma atome. Donc unaona tunatoka kwa vitu vyenye tunatoka partikile ya vitu vyenye tunaonaka momecho jusqu'à ce que tunaenda fika kwa vitu yenye tuko incapable kuona momecho. Kuko venye wanasema comment est-ce que c'est possible? Mais bien ndio wapatia déjà exemple ya tek. Exemple ya facile. Donc ya bila kujikambone. Unaona gisi nimezume pale. Nimezume mkiangalia bien ile photo yenyewe nimezume kwa pale Mungu umetana capable ya kuona hingine hepo yenyewe. Mlikuwa na hamwezi ona. Par exemple, ukaangalia ile dimension ya écriture ya hichi chandeko par exemple, ile r. Tukamata hii r. Ukaangalia uko maintenant pale tukisha zoom uko maintenant capable ya kumeasure andre mwanzo ya hii ligne na mwisho ya hii ligne kuna kuko distance ya autant de millimètres. Sasa hii kwa ile wakati uko capable parce que tumezoome. C'est la même chose. Tukaendelesha kuzoome peut-être avec maintenant ma licho za makamera zenye ziko bien. Tuko maintenant capable ya kuenda na hingine hiboro yenye iko mwizi mapapier, mais yenye hatuweza kuona momecho. Ukishangalia papier hautakaona. Mais réalité na hekwa. Je me souviens un jour ça niliona ka spermatozoïde pour la première fois. Donc à partir du microscope, mwile sperme tunaangalia kwa microscope tunakosata ke mwile sperme mko hii element yenye iko na bouger. Pourtant ça unaangalia ka sperme yako haonake kama kuko vitu vyenyewe kuna bouger kama kuko vitu vyenyewe ziko hata na viko na bouger hauvionaki. Voilà, donc pour vous dire que en tout cas c'est réalisable na ile hipartikile hidogo kila matière yenyewe existe ikwe jiwe ikwe papier ikwe mai ikwe gaz iko mo ile hipartikile hidogo yenyewe nataka nini ma atome. Sasa mo atome inatoka iko na origine yake mu Greek wanasema kama atomos. Mwile Greek atomos ndio kusema partikile yenye iko indivisible yenye hawezi tena kudiviser. Na ndio partikile yenye iko kidogo mzote yenye iko capable kujikombiner na yengine juu iformer maintenant ma substance zenye tunaonaka momecho. Donc bref, bila kupita de gauche à droite, atome ndio partikile ya kidogo ma partikile zote yenye ikingali na ma propriété za substance ya zenye na forme yake. Donc ile ndio imetaka mo atome. Maintenant atome ingekuwa kana iko saa circulaire hivi, dimension ya hii diametre yayo wanaiestime mu 2 angstrom à 5 angstrom. Angstrom ni nini? Hii angstrom ni unité de mesure. Nayo ni unité de mesure de longueur. Yenyewe wanasema banaandika kasema donc ni angstrom.
Angstrom ni unité de mesure de longueur, na 1 angstrom iko égal à 10 exposant moins 10 mètres. Voilà. 1 angstrom est égal à 10 exposant moins 10 mètres. Maintenant, utezi convertir bwana. Tukisema tuseme diamètre ya nani ya atome iko aux environs de 2 angstrom à 5 angstrom. Utezi weza maintenant kuangalia kama ile ina équivaloir presque combien de mètres à partir ya hii formule ya conversion yenye tumetia pale. Donc, ile ndio dimension ya atome. Donc, chercher bashakikala wanakia constater que en tout cas hii diamètre ya atome iko entre 2 angstrom na 5 angstrom. Maintenant, atome iko constitué na nini? Atome iko constitué na nini? Donc, tunasema maintenant kuhusu constitution ya atome. Atome iko constitué kwanza na 2 grandes parties zenye tunabana. Atome iko na noyau. Atome iko na noyau. Na atome inakuwa na yenyewe nataka mo nuage électronique. Inakuwa na yenyewe nataka mo noyau, na yenyewe nataka mo nuage électronique. Donc, bref, nikataka representer, ndezi wa representer hivi. Donc, hapa mo bleu, na representer ho noyau hivi. Supposé que ile ndio noyau, na mo rouge huku pembeni, mimi na representer yo nuage électronique. Huku pembeni mimi na representer yo nuage électronique. Quand je dis nuage électronique, cela veut dire que njo chiko sa chituno hivi cheche na mo hi electro ya mingi sana. Électronique, électron. Donc, hii ni nuage électronique, tandis que hii ni noyau. Alors, mu noyau muko pengine hipartikile hidogo wanaita kama hipartikile subatomike, donc hipartikile ya atome. Alors, hile hipartikile ni maproton. Les particules muhile hipartikile ya noyau, donc muko hipartikile, muko 2 types de particules mule mu noyau. Muko hipartikile nyama nataka kama proton, ndio ile nyama representer mo plus, na hipartikile nyama nataka kama neutron, ndio ile nyama representer mo 00000. Alors, na humu nuage électronique yenyewe wana taya. Ndio muko hipartikile maintenant yenyewe wanaita kama electron. Ndio ile nyama representer mo mwe. Ile ni electron. Kisha hii electron inakuwa na hiko nazunguruka à tout moment, à chaque instant. Inakuwa na hiko nazunguruka autour ya hii noyau. Inakuwa na hiko nazunguruka. Na kila ka electron kiko na trajectoire yenyewe kanafataka. Kila electron iko na trajectoire yenyewe nafataka. Na ile trajectoire yenyewe inataka kama orbite. Ile ndio inataka kama orbite. Donc ka electron kanazunguruka kanafuata trajectoire yake, donc njia yake en fait bref. Kila ka electron kiko na njia yake, na niseme kila ka electron kanaona iko nazunguruka kila wakati. Muhimu mikono yenyewe mko naona hapa. Iko ma atome, na zile ma atome ziko na ma electron, na zile ma electron kui wakati yenyewe kuna sema ziko nazunguruka. Seulement que ni hidogo sana, de sorte que hawezi weza na kukaona mu macho ya hii macho ya kawaida, hawezi weza kukaona. Na ma microscope hizi zetu kunazo kwa masomo huko haziko capable ya kudetecter ma electron. Kuko zingine ma types za ma microscope ziko puissant, zenye ziko maintenant capable ya kudetecter présence ya ma electron, présence ya ma electron mu matière, présence ya ma electron mu matière. Donc voilà, zile ndio ma catégories za ma éléments zenye tunabana. Donc atome iko na 2 grandes parties, nuage électronique na noyau. Hii noyau iko mo hingine hi partikile, yenye nataka mo hi partikile subatomike ni ma proton, tunakuwa na ma neutron. Donc mule ndani hii plus ndio ma proton, wanaitaka ma proton. Na ile hii 0 ndio wanataka ma neutron. Maintenant, hii ma proton ziko na zingine ma propriétés ziko électrique. Hii proton inabeba charge électrique. Sana sema diélectrique, donc il faut unasikia mule mo électricité. Donc hii proton inabeba charge électrique, na ile charge yayo iko positive. Donc proton iko électriquement chargé positivement. Je pense que ça tunaona kwa batterie wanataka kubatterie yako plus na moja. Ça veut dire que kuna existe charge yenye iko électrique yenye iko positive, kuna existe na charge yenye iko électrique yenye iko négative. Bon, en fait bref, mimi nataka patia sens ya ile mot positive na sens ya ile mot négative. Donc négatif, positif, oui. Donc, proton iko chargé positivement, iko na charge électrique positive, na neutron iko haina charge fulani. Neutron haina charge fulani. Ndio maana nataka representer mpare 0. Haina charge. Alors que hii proton iko na charge positive. Na electron ayo iko na charge négative. Electron iko na charge négative. Alors, mtu atajiuliza bon, tuseme proton iko na charge positive na electron iko na charge négative. Tena tunasema ni charge ziko électrique. Est-ce que cela veut dire que mon proton, mon atome, mutakuwa court circuit. Bon, kwenye peut-être wanafaka deja ile ma électricité, peut-être je pose ma question ça. Est-ce que mon atome mko court circuit? Je mko positif na négatif. Bon, voilà. Kwanza chenye tunajua est que entre noyau na nuage électronique, entre hii noyau na nuage électronique, mnaona hii espace yenye ilitia hapo. Hii espace yenye ilitia hapa. Hii espace yenye ilitia hapa entre noyau na nuage électronique, ni espace vide, kuko vide entre noyau na nuage électronique. Na tukakonsidere ke hii ndio noyau na hii ndio rayon ya noyau.
Tukakonsidere que hii rayon ya noyau ni 1 metre par exemple. Na kamata just example hizi nikueleweshe. Donc tukakonsidere que hii rayon ya entre hapa kwa centre na hapa kumwisho ya noyau ni 1 metre. Alors ujimetre ya tête que ma electron kwenye zitakuwa kwenye tutenda ziti na kutakuwa 5000 metres. Donc rayon ya kutoka hapa kwa centre mpaka huko kwenye ma electron iko 5000 fois plus grand que rayon ya kutoka hapa na hapa kumwisho ya noyau. Donc ukamata rayon ya kutoka hapa mpaka kwenye noyau unaimultiplier par 5000 na ndio utasala fika kwenye huku kwenye kuko ma electron. Mais alors pale ni par rapport maintenant na taille ya hizi maelema. Hii elema ni hidogo tellement sana ke pale nimepima patia example, sikuambia niseme hii distance ni 1 metre, nilipima tu patia ile imagination que vraiment hii espace vide entre noyau na maelektron na niaje électronique par rapport na taille ya hizi maelema. Ndio ile distance ni ya mingi sana par rapport na taille yake. Donc wangesema kambu wewe huko kadogo sana noyau biasa proto huko kadogo na kushinda proto, na ndio utakuwa sasa capable ya kukiaona ke hii distance ni ya mingi sana, na ndio utakuwa capable ya kuona ke hii distance ni ya mingi sana. Tujimagine ça par exemple ma planète gisi ziko kuko soleil, kunakuwa na donc kuko soleil, kunakuwa ma planète, kunakuwa na ma satellite. Ça ni par exemple satellite, mais unajua distance yenyewe iko andre terre na soleil, kama ni distance yapata gani? Ni distance ya mingi sana tena sana. Mais si ye watu tuko capable ya kudetecte ile distance ni ya mingi sana, juu taille yetu par rapport na planète terre ni ya kidogo sana. Hawezi compare taille yako wewe mtu na taille ya planète yetu ya terre, hapana. Tukakamata planète ya terre kisha tunakamata mtu natakosa ka microbe, mweke ka microbe ku planète terre, atakuwa mweke ka microbe. Ndio maana sisi tunaona kile distance ni ya mingi sana. Peut-être que kutezi kuya être vivant yani kuna taille ya mingi kushindia planète terre na soleil. Est-ce que unaweza ile être vivant na itaona kama distance entre soleil na terre ni ya mingi sana? Peut-être que kwa hiyo jua deji kuna taille ya mingi kushinda vile na itaona kile distance ni ya kidogo. Ni même chose na vile inapitikana huko. Donc hii distance kisi nimewaambia ni distance ya mingi sana entre noyau na nuage électronique. Voilà donc maelema zenye ifo tunabana. Nimesema kuhusu proton, nimesema kuhusu neutron, nimewaambia ke neutron iko na charge yenyiko nil, proton iko na charge électrique yenyiko positive na electron iko na charge positive yenyiko négative. Alors heureusement, d'une façon naturelle là, nombre de protons na nombre d'électrons zinakuwa presque zimolele. Ndio tunataka atome naturellement inakuwa kwanza électriquement neutre. Donc iko neutre. Ma charge positive zinajineutraliser par rapport na ma charge négative. Bon, kala nikaandre parenthèse que mimi natia pale mimi si hafika kweli. Donc kunakuwa proton. Proton ndio tumesema ni particule yenye kumu noyau. Par le fait que ni ma particule hizi ma particule hizi kumu noyau, donc proton na neutron ndio wanataka ma particule nucléaire. Nucléaire ni adjectif yenye inatokana na noyau, le noyau. Qui adjectif yenye inatoka mwile ni nucléaire. Sasa tunasema particule nucléaire, c'est là tunasema ma particule za mu noyau. Alors ma particule za mu noyau ndio za wapi? Donc ma particule nucléaire ndio za wapi? Ni proton na neutron. Alors proton tumesema iko chargé positivement. Sasa mwenye aliprouviaka scientifiquement, que mu atome muko ma particule zenye ziko chargé positivement ilikuwaka ku 1886, na mwenye aliprouviaka ile wanamuita kama nani? Wanamuita kama Goldstein. Ule ndio mwenye aliprouviaka existence ya ma particule zenye ziko chargé positivement mu noyau, donc ma proton. Ile ni kuhusu nini? Ni kuhusu proton. Sasa kunakuwa na neutron. Mwenye alidécouvrir analeta na precision kuhusu particule yenye wanataka kama neutron mu noyau ni mwingine mtu. Na ilikuwa kwa 1000, hapa tunasema 1886. Ayo neutron ilikuwa kwa 1932. Na ule mwenye alidécouvrir ile neutron ndio mwenye wanataka kama James. Wanamtaka kama James Chadwick. Tumesema ilikuwa kwa 1900, ilikuwa kwa 1932. Alors kuko mwingine mshimiste mwenye wanataka kama Heisenberg. Ule ndio mwenye sasa aliverifiaka que neutron ina faire partie exactement. Donc mwenye alidécouvrir kwanza ni James Chadwick. Sasa ukakuwa mwingine mwenye naye alikiaka verifier réellement kama tu ni kweli na ake confirmer, wanamtaka kama Heisenberg. Wanamtaka kama Heisenberg. Voilà, ni Allemand. Ndio mwenye alikiaka nani d'ailleurs akaproposer aka terme nucléon, pour désigner une particule du noyau atomique. Donc huyu ndio mwenye alikiaka verifier wenyewe alifaa na akaproposer aka terme nucléon.
nucléon. Akapropose ka terme nucléon juu ya kudesigner particule. Bon, ile ni terme d'histoire kwa, ile ni terme d'histoire. Donc, chenye tutezi retenir kwa zile maelemanjo chele. Apara ile sasa kuna kwa sasa na nuage électronique na ifo tunawaambia venye walidécouvrir kama électron et ainsi de suite. Alors, ilikuwa ku 1897. Ndio mfizisien mwa hivi mwa nitaka mo Joseph John Thomson. Unakuwa Joseph, je pense que mko naona. Wanamtaka Joseph John, je pense que ça doit être ça, Thomson. Wanamtaka Joseph John Thomson. Ilikuwa ku 1897 ndio mwenye alieffectua kama experience ku nature électrique ya matière. Ule mfizisien alikuwa anafanya experience ku nature électrique ya matière. Kisha akadécouvrir que atome yenye batu na wanawaza kampo yenye hawezi diviser iko na libérer réalité ma particule zezi kucharger négativement. Bon, mwenye atazipenda kujua kama alidécouvrir kana namna gani atazenda fara recherche kwa internet, maafara za mingi zinala kwa internet. Donc akadécouvrir kena libérer kai particule yenye iko charger négativement. Sasa ndio mwingine sasa mfizisien muirlandais yeye wanamuita kama John Stoney. Ah, voilà. Sasa huyu mfizisien ye John Stoney ndio mwenye alizinomeaka plus tard, ilikuwa kanyuma. Ndio mwenye aliaka zinomema ma electron. Ndio mwenye alizinomea kama electron. Donc nali découvrir pour vous dire que en fait vyote vile kuna waambia hapa haiko resultat ya ka clique tu pa. Basi ndio vimekuwa découvert ni après beaucoup d'années mkaangalia zile madate, ni après masiku za mingi. Alors, zile ma electron zote zenye ziko autour ya noyau ndio zetu tumeitamo nini? Ndio zetu tumeitamo nuage électronique. Maintenant, kuko vitu vyenye tunabana très bien. Kuko kwanza tumesema kwa particule. Tumesema kwa particule ziko subatomique, notamment tumesema kwa electron, tumesema kwa proton, tumesema na kwa neutron. Alors, kila particule pale gisi tumeisema iko na symbole yake. Gisi wanaisymboliziaka mushimi parce que il faut tunavijua déjà d'avance. Kuko electron wanasymboliziaka hivi, wanatia pale na katira vile, proton wanatia ka p, wanatia na ka plus, kunakuwa na neutron wanatia n, ou bien wanairepresenter par n au vile. Apare ile tuseme kila particule iko na charge négative, electron iko na charge négative, kunakuwa proton iko na charge positive na neutron haina charge. Alors zile macharge ndio za wapi? Tunajua gisi électricité, courant électrique wanaimeziriaka mu coulomb. Donc charge électrique inajiexprime ka coulomb. Sasa tunasema kama tunaongea inajiexprime ka mètre. Ndio vile na charge électrique inajiexprime ka coulomb. Wana representer kama C. Kisha electrocharge yake électrique bashaka imezire. Na wapatia juste maelema zenye ifo tunabana ni -1 parce que tunasema tuko négative -1,602 fois 10 exposant -19 coulomb. Ile ndio charge ya electron. Unakosa sa charge ya proton ni donc charge ya proton ni combien? Ni 1, ni plus donc parce que iko positif. Ni positive ni plus 1,602 fois 10 exposant -19 coulomb. Kunakuwa sasa charge ya nani ya charge ya neutron. Charge ya neutron ni combien? Charge ya neutron ni tulisema tuseme neutron haina charge donc ni zero. Ile ni kuhusu charge. Sasa kunakuwa charge relative. Charge relative ndio wapi? Charge relative ndio donc ile ni conventionnelle. Ya electron ni -1, ya proton ni +1 na ya neutron ni 0. Zile ndio charge relative donc des conventionnelles donc banajiconvenir que en tout cas tunajiconvenir que ya electron ni -1, ya proton ni +1 na ya neutron ni 0. Kunakuwa sasa masse parce que ni ma particule donc zina peser ni matière. En fait, electron iko na masse yake. Masse ya electron ni combien? Masse ya electron ni 9,109 fois 10 exposant -28 grammes. Kunakuwa plutôt masse ya nani ya proton. Masse ya proton ni combien? Ni 1,673 fois 10 exposant -24 grammes. Kunakuwa sasa na masse ya nani ya neutron. Tusema tu neutron haina charge yake ni 0, na iko na masse yake ni combien? Masse ya neutron ni 1,675 fois 10 exposant -24 grammes. Ile ndio masse ya nani ya neutron. Je pense que ndio zoom kidogo juu muone peut-être bien. Ile yenyewe nimeandika pale 1,675 fois 10 exposant -24 grammes. Ile ndio masse ya nani ile ndio masse ya neutron. Alors kuna sasa masse relative
relative ya hizi ma particule inajiexprimer ku ima. Dans la suite tutakiana tunajua kama ima ndio kusema nini, donc unité de masse atomique. Hizi ni maelema zenyewe ifo tunabana parce que zitatusaidia dans la suite, même si kwa hii wakati tutazibana kwanza tel que ziko pale, mais dans la suite tutakiana tunaelewa kama sasa tunaandika tuseme 0,0073 ima kama ndio kusema nini. Voilà, donc na ya nani tunakuwa 1,0087 ima. Est-ce que c'est ça? Est-ce que nakumbuka bien? Bah oui, voilà, ni 1,0087 ima. Donc zile njoma elema zenye ifo tunabana kuhusu hizi mapartikule zenye nimetoka kutaya. Donc kuko electron, kuko proton, kuko neutron ainsi de suite. Sasa kuko nyingine yenye tunapasha bana. Sasa hizi materme ni chamana kuzibana. Ima ndio kusema unité de masse atomique. Ndio kusema unité de masse atomique. Na il faut tunajua que une unité de masse atomique iko égale à 1,666 fois 10 exposant moins 24 grammes. Alors, utaweza kuitraduire, utaweza kuikonvertir à kilogramme. Ça sera combien kilogramme? Ça sera tout simplement 1,666 fois 10 exposant moins 27 kilogrammes. 27 kilogrammes. Alors, état donné que mon noyau, ici tunaona, état donné que mon noyau, muko ma proton ndio ziko na charge, même ma neutron hazina charge, cela veut dire que tunaona déjà clairement que noyau yote iko chargé positivement. Na niaje électronique yote iko chargé négativement. Tukaangalia masse ya nani ya? Tukaangalia masse ya electron par rapport na masse ya proton. Muangalie bien, hapa ni -28 na hapa ni -24. Cela veut dire que hii ni ya kabambi kui. Même si hapa kuko 9 ile si wadembe. Hizi ndio zina determiner. Donc hii ni ya kabambi kui. Na ukaangalia bien, masse ya electron iko presque 2000 fois plus petite que la masse ya hii proton. Donc kwa kamata masse ya proton moja, unaidiviser par 2000. Bwana tutakuwa nimepata masse ya kaelektro kama kile kinataka parfois assez souvent makalkile haba considérer que presque masse ya maelektro ju masse ya noyau donc proton na neutron ju kaangalia bien masse ya proton na masse ya neutron ziko presque karibu. Donc tukaangalia bien presque noyau ndio masse ya atome. Donc masse ya atome en général ni noyau, mais tukasema tuseme tunaangalia masse ya maelektro zinapeze moins 2000 fois presque moins que ma proton. Donc je pense que zile ni maelema zenye il faut tunabana na zitatusaidia mu suite ya venye tunataka ona hapa sasa hivi. Nisha bambia ke mweta fondamentale kuko autant de nombre de protons que autant de nombre d'électrons tunataka kuna kwa yenyewe wanataka kama électroneutralité de l'atome. Wanaita kama électroneutre, donc atomico fondamentalement d'une manière fondamentale atomico neutre électriquement. Jukuko ma protons zikakuwa ni ziduzi, donc généralement tuna ma électrons zinakuwa ni ziduzi kisha charge inakuwa nil basi. Alors kuna kwa électroneutralité ya atome. Je pense que zile maelema zitakia na siku natusaidia kumwenye kuna nataka reviser vile ni vitu vya maana vya kubana, parce que un jour aujourd'hui demain ou après demain bataenda kuposer interrogation kuhusu havyo, inombo nakuwa itakusaidia bref kureviser na kukamilisha yenyewe ulikuwa nimejifunza ku masomo.